guys, kembali lagi di cerita Fasya. Ini adalah part kedua video unboxing mainan lucu Pet Shop. Langsung aja guys, kita buka yang kedua. Ini adalah Pet Shop seri Pet Care Mini Store Service. Ini dia. Kalau yang ini ada 19 item. Kalau gitu kita buka ya guys. Kita buka. Guys, wah, ini hewan-hewannya guys, masih nempel guys. Kita dapat kucing dan juga kita dapat gugu. Kita juga dapat kucing lagi dan kita dapat kelinci. Kita juga dapat mesin kasir guys. Nah, itu kan bisa dipencet. Gua ada kayak gini juga nih, nembus ke belakang nih. Dan kita juga dapat ini dia dispenser makanan hewannya. Warnanya biru dispenser makanan hewannya. Dan kita dapat kandang. Ini tas keranjang kucing guys, lucu. Bisa buat hewan seru nggak ya? Oh, bisa ternyata. Lucu. Kita masukin ya guys. Kok nggak bisa di? Kita ya aja. Oke, kita buka lagi. Kita taruh ya. Kita juga dapat ini ya, kasur tidurnya hewan-hewannya, warnanya ungu gitu guys. Ini kita juga dapat ini. Wow, warna biru. Dan berapa ya kita hitung? 1, 2, 3, 4. Yang ini 50.000, ini 100.000, ini 10.000, dan yang ini harganya 20.000. Dapat juga banyaknya. Oke. Wah, kita dapat hair dryer, warnanya kuning, lucu kan? Terus kita dapat ini tempat makannya, warnanya ungu, sama yang kedua warnanya kuning. Yang ini buat tempat minum dan yang ini buat tempat makan. Nanti kita makan nyong. Dapat apa lagi? Dapat sisir buat nyisirin. Tuh guys, dapat sisir warnanya merah, kan? Kita juga dapat sisir yang bulat. Ya sisirin. Yang terakhir nih guys, kita dapat sisir. Saatnya kita main ya.
seru kan mainan Pet Shopnya? Sekian dulu hari ini. Kita jumpa lagi di channel Digital Fasya berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Dadah. Sampai jumpa lagi. Dadah.